بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана дуккха а нехан ойланаш хила тарло, хаттар а хила тарло. Пайхамар хестор, Делан салам хилла цунна, мовлид дешар, бусалба наха дуккха а ма до иза. Делахь, и дуьххьара юкъадаьккхинарг, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуьнен чу ваьлла де, и даздинарг, цуьнан сий динарг, цунна лерам бинарг мила ву техьа аьлла, хаттар дичи, цхьаболчу Ӏеламнаха дукха чӀогӀа хаза жоп делла-кх оцу хаттарна. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуьнен чу ваьлла де, уггаре хьалха цунна тӀе тидам бахийтина, и даздина Ӏибадатца и сийлахь динарг оцу денан да волу Элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Оршот дийнахь, РабиӀул-Аввал беттан 12-чу Ӏуьйранна дуьнен чу ваьлла иза. Оршот дийнахь марха кхобуш хиллера цо. Асхьабаша хаьттира цуьнга: «Я Расулаллах, Делан Элча, оршот дийнахь марха ма кхобу ахь?» аьлла. Шега хаттар дина жоп делира цо: «ذلك يوم ولدت فيه». И де ду хьуна. Шена чохь со дуьнен чу ваьлла долу де ду хьуна иза. И де ду хьуна иза. Оцу дийнахь чохь шега Дала Къуръан доссийна, Дала шега пайхамаралла доссийна долуш долу де ду хьуна иза аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏибадатца, марха кхабарца и де даздина цо. Цо гойту вайна, цуьнан умматах долчу оцу денна вай лерам беш хилар. Муьлхха долчу Ӏибадатца, марха кхабарца, Къуръан дешарца, сагӀа даккхарца, и хестош, мовлид доьшуш, бусалба нах чу а кхайкхийна сагӀа даккхарца, мичча бахьаница а. Цундела ала лаьа вайна кегийчу нахе, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуьнен чу ваьлла де, и даздар Далла гергахь, и сийлахь боху бу шуна, бусалба дино ца магош, керла юкъадаьлла хӀума дац шуна иза.